Halo everyone, kali ini saya kedatangan tamu dari Australia dan dia ingin melanjutkan tattoo yang dulu. Jadi saya di sini konsultasi bersama tamunya. Dia memutuskan untuk membuat Chicano. Dan sini saya mulai print gambarnya dan stencil dan jadi dan cek size dulu guys, cek size dulu. Saya lepas langsung kita stencil dan mari kita tempel. Setelah saya tempel dan gambar siap dieksekusi guys, mulai kita hajar. Slow aja guys, slow. Demi hasil yang maksimal kita harus slow. Dan di sini hitamnya sedikit agak tenang, mungkin belum merasakan sakit guys. Dan di sini saya videonya agak sedikit dipercepat agar Anda tidak bosan menonton channel ini. Ya, di sini gambarnya sudah selesai dan sekarang saya memasukkan tinta putih guys untuk pencahayaannya. Dan ini gambar keduanya guys, di tengahnya. Mari kita tempel langsung dan langsung kita eksekusi guys, biar cepat. Biar cepat cair guys, hahaha. Dan tamunya sudah kita matanya guys. Nah, ini guys hasilnya guys. Setelah 6 jam kita tunggu. Ini finishing ya guys. Di bawahnya aja guys.